Merhaba, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz efendim. Bugün kahvaltıya ne pişirsem derdinde olanlar ve klasik kahvaltılıklardan sıkılanlar için nefis bir yumurta yemeği hazırladım. Bayılacaksınız. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi güzelce yıkadığım ve soyduğum patateslerimi, kabuklarını da soyduktan sonra patateslerimi çok iyi yıkadım. Şu incelikte dilimler haline getiriyorum. Küplere kesiyorum. Çok fazla kalın yapmıyorum çünkü çabuk pişmesini istiyorum. Patates ne kadar ince olursa o kadar kolay pişer. Doğradığım patateslerimi hemen tavama alıyorum. Az malzemeyle, ucuz, herkesin evinde bulunan malzemeyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir adet havucumuz var. Güzelce bunun da kabuklarını soyduk, yıkadık. Bunları da küp küp doğrayacağız. Ve hemen patateslerimizin yanına yolluyoruz bunları da. Şimdi 2 yeşil köy biberim var. Bir adet de kapya biberim var. Bunların her zaman olduğu gibi tohumlarını çıkardık. Güzelce yıkadık. Bunları da iri iri doğruyoruz. Kapya biberin ve havucun şekerli tadı yemeğimize bambaşka bir boyut kazandıracak. Birbiriyle yakın lezzetler ama ufak nüans tat farkları var. O yüzden mutlaka havuç ve kapya biberi koymanızı öneririm. Kapya biberi de aynı şekilde iri iri doğruyoruz. Bir adet de soğanımız var, kuru soğanımız. Bunu da kabuklarını soyduk. Jülyen olarak ince ince doğruyoruz. Soğanlarımızın çabuk pişmesini istediğimiz için, pişmeden kalmasın istediğimiz için ince kesmekte fayda var. Uzun ama ince. Doğrama işimiz bitti. Şimdi ocağın başına geçebiliriz hemen. Havucumuzu ve patatesimizi tavamıza almıştık. Şöyle bir 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyoruz. Üzerine de hemen tuz çekiyorum. Daha kolay pişirecek ve gevrek yapacak. Şimdi güzelce kavuracağım havuç ve patateslerimi. Patates ve havuçların gitgide pişmek üzereler. Karıştırmıyorum bu aşamada. Şöyle hafif hafif sallayarak yerlerini değiştiriyorum. Birkaç dakika sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Patates ve havuçların çok fazla pişmesine müsaade etmeden soğanlarımı koyuyorum ki soğanlarım da her ne kadar ince doğramış olsam da pişsinler. Onlar da yumuşasın. Ve birlikte kavurmaya devam ediyorum. Çok güzel bir koku oluştu şimdiden. Ben soğanı her türlü yemeğin çok seviyorum. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzet katıyor. Soğanı mutlaka çok sık tüketin arkadaşlar. Sarımsağı, soğanı şifa için. Şimdi biraz yumuşasın soğanlarım da karamelize olsun, görüşeceğiz. Soğanlarım yumuşadı, tam karamelize olmadı ama bu dakikada artık doğradığım biberleri atıyorum. Çünkü hepsi birlikte, hiçbiri yanmadan, hepsi beraber kıvamında pişsin istiyorum. Şimdi birlikte kavuracağım. Neredeyse bütün sebzelerim olmak üzere son olarak biraz daha tuz geçirmek istiyorum. Hemen arkasından da çekme karabiber.
Nasıl güzel koktu mutfak anlatamam size. Şipşak hemen 10 dakika sürmedi. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber koyuyorum ben. Damak tadınıza bağlı koyacağınız bütün baharatlar. Şimdi şöyle hemen sallayarak hepsini karıştırıyorum. Birkaç dakika daha kalacak ve ondan sonra yumurtalarımızı koyacağız. Evet, artık çok güzel piştiler. Hemen yumurtalarımızı ilave ediyoruz. Arzu edenler yumurtayı omlet gibi çırpıp koyabilirler. Ama arzu eden benim gibi bütün olarak da koyabilir. Çünkü ben bu tarz çok seviyorum. Şimdi hemen çok değil 2 kibrit kutusu kadar İzmir tulumu ben rendeledim. Beyaz peynir, kaşar peynir de olabilir. Hangisini seviyor ve arzu ediyorsanız. Hemen onları da üzerlerine döküyorum. Birazcık da iri iri maydanoz doğradım. Bunları da üstlerine atıyorum. Mis gibi kokutsun. Yemeğiniz daha sağlıklı ve lezzetli olsun. Hemen kapağını kapatıyorum. Yumurtalarım bir 2-3 dakika zevke bağlı olarak. Ben çok pişmiş sevmiyorum. Üzeri sadece biraz beyaz kabuk bağlaması yeterli benim için. Ama daha katı sevenler biraz daha fazla beklesinler. Şimdi pişsin, en son servis edelim, görelim. Yemeğim pişti. Tam benim arzu ettiğim gibi oldu. Yumurtalarım da fazla pişirmiyorum. Bu kadarı yeterli. Şimdi servis edelim. Evet, nefis kahvaltılığımız hazır. Hemen servis edelim. Nasıl güzel kokuyor size anlatamam. Çok pratik, şipşak hemen hazırladık. Evet, bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Harika bir kahvaltılık hazırladık arkadaşlar. Yapılışı çok kolay, çok besleyici, sağlıklı, lezzetli, evde bulunan malzemelerle yaptık. Gerçekten tadı çok farklı oluyor. Bildiğimiz klasik menemenden ve yumurta yemeklerinden sıkılmış olanlar için bir alternatif. Bir kahvaltınızda, hatta akşam yemeğinizde bir de bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini de açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini açtığınız an hemen yarın yapacağımız yeni tarif size bildirilir ve hiçbir şekilde tariflerimizi kaçırmamış olursunuz. Bana destek olmak istiyorsanız eğer videolarıma yorumlar yapar, ufak emojiler de olsa beğeniler yaparsanız gerçekten size minnet duyarım. Tariflerimin devamını gelmesini istiyor ve bu tarifleri beğeniyorsanız eğer sosyal medyalarınızda paylaşırsanız gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için bu dakikaya kadar teşekkür ediyorum. Yarınki tarifte görüşmek üzere efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.